Benɛ́ví súnnu, Benɛ́ví nyɔ̌nu, wǎnyínámɔnɔ gbǎví nǔkpɛ́ngɔ́nu Speed Line tɔn lɛ́ɛ, mi ma fɔ́n ganjí ǎ cé? Mi kúdó ayǐhíhɔ́ égbé tɔn lo kúdó gan e xwe mɛ mǐ ɖe. Mi ná tunwun kpowun ɖɔ jlé mɛ ɖé hwelɛ́kɔ gbe ɔ́ wɛ mǐ zé lo dó nú mi. Gan e nɔ xo lobɔ nǔ e jɛ to mǐtɔn mɛ kpó to ɖěvo mɛ kpó ɔ́, gan ɔ́ wɛ ko lɛ́ xo, bɔ mi ko sukpɔ́ gégé lo ɖo gbǎví nǔkpɛ́ngɔ́nu mitɔn lɛ́ɛ kɔn ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe, xɔ mitɔn lɛ́ɛ sá. Mi bo kúdó wǎnyíná dandan mɛ tɔn ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ vodúnxwe ɖu gbé wɛ è jǎwe, lobo nyí Vodún Days é ɔ́, nɛ̌ wɛ è ɖo nǔ tɔn sɔ́ wɛ gbɔn ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ a jí é ɔ́, mǐ ná xo kan tɔn nú mi ɖo fí zaanɖé din lobɔ mi ná tunwun nǔ nyi ɖo ali tɔn nu. Ɖěe mi ka ná ɖo nǔ tɔn tunwun wɛ gbɔn wɛ nyí ɖɔ jlé Klúnɔzángbe e wá yi é ɔ́, Epifaníi xwe ɔ́, è zě ɖó te lobo ɖu. Yě mɛ nɔví mǐtɔn Eglíja Katolíkanu lɛ́ɛ ɔ́, yě wɛ nɔ sɔ́ xwe ɔ́ ɖó te lo nɔ ɖu tawun bo nɔ flín jiji Jezu Klísu ɔ́ tɔn. Ɖěe è ɖu xwe énɛ́ ɔ́ gbɔn ɖo Xɔgbónu ayǐnɔví lɛ́ɛ gbé jí ɔ́, mǐ ka ná lɛ́ xo kan tɔn nú mi zaanɖé din. Mǐ ná kplá mi sɔ́ yi togúdo lobɔ Libii sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n, nǔ e ɖo jijɛ wɛ é, mi ka ná tunwun. Mǐ ná gɔn Gaza ɖésú ǎ bɔ mi ná mɔ nukúnnú jɛ ée ɖo jijɛ wɛ ɖo dɔ̌n é ɖésú mɛ. Benɛ́ví e mi, ma sɔ́ sɛ tɛn ó bónú mǐ ná vlɔ́n kan xóta lɛ́ɛ tɔn. Mi kúdó wǎnyíná azɔn ɖokpó gɔ́ ná mi bo kúdó gbejínɔ nú mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɖo fí lě ɖo ganxixo lěhunkɔtɔn mɛ. Nǔ ma lín ǎ ɔ́, è nɔ hɛn lín gbeɖé kpɔ́n ǎ. Ɖiɖě un ɖɔ gbɔn nú mi zaanɖé din é, mi ná tunwun kpowun ɖɔ xwe ɖokpó ɖokpó ɔ́, è nɔ zé e nyí azǎn 10gɔ́ e ɖo sun nukɔntɔn xwe ɖokpó ɖokpó tɔn mɛ é ɔ́, é wɛ è nɔ flín sɛ́ dó nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ. Vodúnxwe ɔ́, è nɔ sɔ́ ɖó te lobo nɔ ɖu ɖésú tawun. Nǔdodó mǐtɔn lɛ́ɛ sín xwe wɛ é ka nyí, lobɔ è nɔ zé azǎn énɛ́ ɖó te lobo nɔ flín. Xwe élɔ́ mɛ tɔn ɔ́, acɛkpikpa sísí jɛ xá togán actuel tɔn Patrice Talon tɔn, é tunwun etɔn ɖɔ jlé émí ná ɖyɔ́ wǎn nú vodúnxwe ɔ́, émí ná ɖyɔ́ wǎn nú xwe élɔ́ mɛ tɔn ɖésú tawun. Yɛkan mɔ̌hunkɔtɔn mɛ è wǎ ɖyɔ́ nyǐkɔ ná lobɔ é wá húzú Vodún Days. Vodún Days ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jlé sín azǎn 6gɔ́ ɔ́ sun e mɛ mǐ ɖe é tɔn ɖokpó wɛ è hun nǔ sín nu, lo ko ɖo afɔ tɔn sɔ́ ɖó te wɛ ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ ɖésú. Yɛkan énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, è wǎ tunwun etɔn ɖɔ jlé mɛ ɖé wǎn ɖyɔ́ɖyɔ́ nú vodúnxwe e nyí Vodún Days e ɖo xwe yɛ mɛ é ɔ́, nǔ gěgé ná ɖe lobo ná jɛ ɖo gbe nɛ́ gbe. Hǔn fí e è nǎ gbɔn lɛ́ɛ é ɔ́, ɖo Glexwé sín toxo ɔ́ mɛ dɔ̌n wɛ è ka sɔ́ xwe énɛ́ ɖó, lobɔ fí e è nǎ gbɔn ɖo Glexwé toxo ɔ́ mɛ dɔ̌n lɛ́ɛ é ɔ́, è blǒ fí mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɖó sín aga káká wá do. Nǔ e nyí nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ é ɔ́, è tɛ́nkpɔ́n lo lébe ná, lo ɖe yɛ tɔn lɛ́ɛ bó ɖe ɖiɖe tɔn lɛ́ɛ, lo ka lébe nú nɔtɛn mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí, lobɔ é nyí nǔɖé lo víví sin lo jɛ acɔ́. Hwenɛtɔ́ sín dahwi mɛ ɔ́, è tunwun etɔn ɖɔ nǔwiwa gɛnyigɛnyi ɖaxó ɖokpó ná ɖe bó ná nyí nǔxixo téwúngbéjú ɖokpó lobɔ è nǎ sɔ́ ɖó te ɖo Glexwé sín toxo ɔ́ mɛ dɔ̌n lobo ná bló bɔ é ná víví sin lo jɛ acɔ́ ɖésú. Hǔn sín sɔ e hɔn mɛ e wá yi ɔ́, nǔ lɛ́ɛ ko ɖo tíntín yǐ lo tín gbé wɛ. Saɖiɖi lo zé mɛɖée sɔ́ xlɛ́ nɛ́ nyí carnaval ɔ́, è ko sɔ́ ɖó te lobo bló. Égbé élɔ́ din ɔ́, étɛ́ wɛ ka nyí nǔ e ɖo nǎ jɛ wɛ é? Nǔxixo gɛnyigɛnyi ɖaxó e è sɔ́ ɖó te lobo ná xo ɖo é nyí Vodún Days ɔ́ sín akpáxwé é ɔ́, égbé élɔ́ din wɛ è ɖo nǎ bló wɛ ɖo Glexwé sín toxo ɔ́ mɛ ɖo é nyí hwelɛ́kɔ din. Mɛ e ka ná nyí ahwansyá nǔxixo gɛnyigɛnyi mɔ̌hunkɔtɔn tɔn ɔ́, é wɛ nyí Koffi Olomide. Koffi Olomide ɔ́, é wɛ nyí ahwansyá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn tɔn, lobɔ Koffi Olomide ɔ́ ka ko wá Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí. Wǐwá tɔn mɛ ɔ́, mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ zé mɔ yi nú mǐtɔn, lobo yi kan xó byɔ́ Koffi Olomide kpódó ahwanví tɔn lɛ́ɛ kpó é ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ yě ɖɔ xó nú mǐ dandan mɛ tɔn. Éyɛ́ kpó jǐjě nukúnɖéjǐ ɖaxó ɖokpó kpó wɛ wá. Mi kpɔ́n yɛ lɛ́ɛ, bó ɖótó xó e è ɖɔ nú mǐ ɖo yovó flanségbe mɛ é, bó mǐ ná lɛ́ kɔ wá ɖo gbajɛ tɔn mɛ nú mi ɖo anɔ̌núgbe mǐtɔn ɔ́ mɛ. Je suis tout excité, à peine dormi un peu, parce que j'ai le cœur là qui est accéléré comme une petite génératrice. Alors, et j'ai hâte de voir tout le monde. Je suis si heureux d'être là et j'espère que cela va vraiment arriver dans 2 jours maintenant. Je voudrais d'abord remercier le président Talon, son Excellence, qui est un très très grand président, je peux vous le dire. Et c'est grâce à lui que tout se passe comme ceci. J'imagine la joie des fans de Koffi Olomide de Cotonou. Je les invite tous et toutes à Ouidah, la ville sacrée et la ville du sacre. Ça sera une présentation immersive très satisfaisante par rapport aux images et la musique. Ça sera très contemporain. Ça sera pas vraiment une question de rester assis et à regarder. Ça sera vraiment un truc immersif et dansant, etc. Rendez-vous à Ouidah. Énɛ́ hǔn mi ná mɔ ɖɔ jlé mɛ ɖé Rendez-vous à Ouidah é wɛ Koffi Olomide ɔ́, éyɛ́ ɖɔ ló dó ɖó xó tɔn te. Nǔ e ɖɔ kpowun lo, bɔ mǐ ná tínmɛ nú mi é wɛ nyí ɖɔ jlé mɛ ɖé é wá ɖo tíntínmɛ kpowun ɖɔ é víví nú émí ɖésú tawun lobɔ xwe ɖaxó e nyí nǔmɛsɛn lɛ́ɛ tɔn ɖo Benɛ́ tomɛ é ɔ́, yě flín émí lobo ylɔ́ émí wá Benɛ́ to ɔ́ mɛ, lobɔ émí ɖésú ná wá nɔ xwe ɖaxó mɔ̌hunkɔtɔn e nyí 10 janvier, nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ sín xwe e nyí 10 janvier, lobɔ è ɖyɔ́ wǎn ná din lobɔ é ɖo vodún Dɛ̌zo nyi wɛ é ɔ́. È ylɔ́ émí ɖó tɛn énɛ́ ɔ́ mɛ bɔ émí wɛ hansinɔ nukúnɖéjǐ ɖaxó e nyí Koffi Olomide bó ná nɔ tɛn mɔ̌hunkɔtɔn mɛ é. Togán to yɛ tɔn sísí jɛ xá Patrice Talon, é wɛ nyí mɛ nukɔntɔn émí ná dó gbe ná ɖésú tawun, ɖó é wɛ yí gbe có lobɔ émí nyí tomɛ fí watɔ́, é wɛ nyí ahwansyá xwe ɔ́ tɔn, lo ka nyí ahwansyá to ɔ́ tɔn, bó nyí gbɛtɔ́ ɖaxó ɖokpó, gbɛtɔ́ klogán ɖokpó, gbɛtɔ́ sísí jɛ xá ɖokpó, é wɛ nyí Talon, lobɔ émí kún ná sísɔ́ awɔnnu có lobo ná ɖó ɖɔ ó ɖ'é jí. Ɖɔ xó jɔ xó jɛ te ɔ́ ɖé, adingban ɔ́, hɔn wɛ è nɔ hɔn bɛ́. Hǔn émí dó gbe nú togán Talon ɖésú tawun ɖɔ xwe ɔ́ ná tíin lo tíin gbe lě din ɔ́, ɔla tɔn wɛ bɔ éyɛ́ wɛ ka zɔ́n. Émí gosín fínɛ́ ɔ́ ɖé, émí ná dó gbe nú yě mɛ e nyí wǎnyínámɔnɔ émítɔn nyɔ̌nu, wǎnyínámɔnɔ émítɔn kpódó súnnu wǎnyínámɔnɔ émítɔn hǔnfánu émítɔn lɛ́ɛ ɔ́, émí ná dó gbe nú yě ɖésú tawun ɖɔ jlé mɛ ɖé yě se ɖɔ émí jǎwe, bɔ émí ka ko wá. Émí ka wá ɔ́ hǔn, nǔɖé kún ná jɛ wɛ ó, ɖagbe jɛ́n ná xwedó yě, bɔ émí ɖésú ka ko ɖo te kpɔ́n yě. Hǔn é kpo nǔɖé din ɔ́, nǔsúnnú ɔ́ bí, ɖuɖu wɛ kpo, lobɔ émí ná da yě ɖɔ yě ní zɔn ahwan hoo, lobo wá Glexwé sín toxo ɔ́ mɛ dɔ̌n, Glexwé fí e azinkan dodó e nyí nǔmɛsɛn lɛ́ɛ tɔn jínjɔ́n é ɔ́, é wɛ nyí Glexwé toxo ɔ́, bɔ émí ná da yě ɖɔ yě ní wá, lobo wá bónú yě ná nɔ kpɔ́ lo nɔ awǎjijɛ mɛ bónú xwe ɔ́ ná mɔ tɛn, lobo ɖó ɖuɖutɛn. É ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ é ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jlé mɛ ɖé Djidjé Gadi Giro, éyɛ́ wá ɖo tíntínmɛ ɖɔ jlé ɖé, émídɛɛ lɛ́ɛ ɖésú wɛ émí ɖo tɛn énɛ́ ɔ́ mɛ, lobɔ nǔwiwa lɛ́ɛ ná mɔ tɛn lo víví sin. Hǔn émí kpó Kofí kpó ɔ́, yě ná ɖo kpɔ́ alɔsú alɔsɛ. Hǔn Benɛ́ví, mi da wɛ è ɖe ɖɔ mi ní bó wá bónú è nǎ nɔ awǎjijɛ mɛ bó ɖu vodún Dězo ɔ́ sín xwe ɖo Glexwé sín toxo ɔ́ mɛ dɔ̌n. Mi bo kúdó xwe. Mi lɛ́ kɔ sín énɛ́ ɔ́ jí ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jlé élɔ́ nyí vodúnxwé lobɔ è ɖo ɖuɖu wɛ ǎ, lo ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jlé fí e vodún ɖe ɔ́, Mawu ɔ́ ɖésú ɖo fínɛ́ dandan mɛ tɔn. Mawu ɔ́ ɖo fínɛ́ é ɔ́, vǐ tɔn Jezu Klísi ɔ́, é wɛ yě ji ɖo hwe tɔn nu. Yě ka dó ji Jezu Klísi ɔ́ ɖo hwe tɔn nu ɔ́, dandan mɛ wɛ é ɖe lobɔ è ɖǒ ná flín jijizán Jezu Klísi ɔ́ tɔn. Fínɛ́ wɛ è wǎ zé azǎn ɖaxó ɖokpó ɖó te lo nɔ ɖu bɔ é nyí Epifáni, bɔ yě mɛ nɔví mǐtɔn katolíkinu lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ nɔ ɖu Epifáni ɔ́, yě nɔ ɖu ɖo azǎn e nyí, yě nɔ ɖu ɖo xwe ɖokpó ɖokpó ɖo Igleja Katolíka mɛ. Xwe élɔ́ mɛ tɔn e yě ɖu ɔ́, é jɛ ɖó Klúnɔzángbe azǎn 7gɔ́ ɔ́ sun e mɛ mǐ ɖe é tɔn é jí wɛ é jɛ ɖó, bɔ è ka sɔ́ ɖó te lobo ɖu ɖo Xɔgbónu ayǐnɔví lɛ́ɛ gbéjí ɖésú tawun. Nɛ̌ wɛ yě ka ɖu xwe mɔ̌hunkɔtɔn gbɔn a jí é ɔ́, mǐdɛɛ lɛ́ɛ yi é nyí Igleja Katolíka Sacré-Cœur Ouadane tɔn é wɛ mǐ ɖidó, lobo wá yi mɔ yɛhwenɔ Père Paulin Nyasunɔ, é wɛ mǐ yi mɔ lo kan xó byɔ́ bɔ é ɖɔ xó nú mǐ. Xó e ɖɔ lɛ́ɛ é ɔ́, mi ɖótó ɖó yovo flansé gbe mɛ ɖó bónú mǐdɛɛ ná lɛ́ kɔ wá lo ná tínmɛ nú mi ɖó anɔnúgbe fɔngbe ɔ́ mɛ. Mi bo kpɔ́n yɛ lɛ́ɛ. L'Épiphanie, c'est la manifestation de Jésus comme le Fils de Dieu et roi d'Israël. Et nous venons de le lire dans l'Évangile. Mon homélie de ce jour fait ressortir l'universalisme, ou si vous voulez, l'universalité du salut. le salut qui est étendu à tous les peuples. Et de façon symbolique, la présence de ces trois mages devant le Fils de Dieu qui sont venus l'adorer signifie que tous les autres peuples aussi sont appelés à chercher en Jésus-Christ la lumière des nations, à voir en Jésus-Christ le Sauveur que Dieu propose pour notre monde. Jésus-Christ est le Fils de Dieu par qui le monde peut obtenir le salut. Symboliquement, la présence de ces rois mages devant, disons, le Fils de Dieu fait petit enfant signifie que tous les hommes et tous les peuples sont appelés au salut et peuvent obtenir le salut, mais à travers l'acceptation et l'accueil de la foi en Jésus-Christ. Et les significations peuvent varier d'une interprétation à une autre. Toujours est-il qu'on peut retenir l'essentiel de ce que signifient ces présents. Les rois mages ont offert l'or. L'or, vous savez, c'est un métal précieux et qui sert à honorer justement un roi. Et vous allez dans nos palais, vous avez d'abord la couronne même d'un roi est une couronne faite d'or. Pour signifier clairement que effectivement ce petit enfant, il est roi. Ils ont offert l'encens. L'encens, ça c'est pour l'honneur donc du royaume, l'honneur du roi. On brûle l'encens. Souvenez-vous qu'en Israël, le peuple d'Israël a l'habitude de brûler l'encens dans le temple. C'est pour honorer la majesté de Dieu. Pour honorer Dieu que le peuple d'Israël reconnaît comme le seul vrai Dieu. Alors ces rois mages ont offert aussi l'encens pour signifier que tous les honneurs, ou si vous voulez, à ce petit enfant revient tout honneur. Ça, c'est la signification de l'encens. Et la myrrhe, bon, comme nous le savons, la myrrhe sert à embaumer les corps, elle est odorifiante, et vous le savez. Donc, le petit enfant Jésus qui est roi peut l'utiliser, on peut l'utiliser pour ressortir, comment je vais dire, sa dignité, sa majesté, à travers l'odeur de sa sainteté que représente cette myrrhe. La particularité de cette fête à Porto-Novo est que après les célébrations eucharistiques, il y a une représentation théâtrale qui retrace, nous allons dire, le parcours de la naissance de Jésus-Christ et avec ce point fort qui est ressorti, qui est la visite des rois mages. Les rois mages, ce que nous célébrons aujourd'hui. Cette représentation théâtrale invite donc les peuples à retrouver dans ce petit enfant le sauveur du monde, le sauveur de l'humanité. Et la particularité ici à Porto-Novo, c'est que cette représentation théâtrale est vraiment la chose, je ne vais pas dire la plus intéressante, non, puisque la messe que nous avons célébrée est le sacrifice que nous offrons tous les jours et le plus grand sacrifice. Mais cette partie des représentations théâtrales dans nos paroisses attire pas mal de foule. Et elle a commencé avec le père Francis Aupiais, qui a reçu un accueil favorable du roi Zounon Medjè, le roi de Porto-Novo en ce temps-là. Et cela, la tradition a été perpétuée jusqu'à nous et nous vivons aussi dans nos paroisses les représentations théâtrales. Et après la représentation théâtrale, il y a sur nos places publiques, dans les marchés, vous verrez les anges aller dans les marchés, toujours dans le prolongement de l'annonce de cette bonne nouvelle qu'un sauveur nous est né. Et il y a les rythmes traditionnels, les danses traditionnelles avec les pagnes noués à la ceinture, à la taille par les hommes, toujours pour célébrer la naissance merveilleuse de ce Sauveur, Jésus-Christ, le Fils de Dieu, que nous célébrons et dont nous célébrons aujourd'hui la manifestation. É jɛ́n ko nɛ́, hǔn mi ná mɔ ɖɔ jlé mɛ ɖě dandan mɛ tɔn ɔ́, Xɔgbónu Eglíja Katolíka e nyí Sacré-Cœur Ouadon tɔn ɔ́, é sín yɛ lɛ́ɛ wɛ mi mɔ sɛ́ dó, bɔ ɖěe yědɛɛ lɛ́ɛ yě ɖu Epifaníi ɔ́ gbɔn ɖo Aklúnɔzángbe e wá yi é ɔ́, mi mɔ ɖokpó ɖokpó ɖi ɖě é jɛ gbɔn é. Yɛhwenɔgán Père Paulin Nyansúnnu, éyɛ́ wɛ ɖɔ xó, é wɛ bló amǐsa ɖo Aklúnɔzángbe énɛ́ ɔ́, é wɛ bló amǐsa. Hwenu e amǐsa fó gúdo wɛ mǐ yí yɛyínú mǐtɔn lo yi kan xó byɔ́ mɛɖaxó ɔ́, lobɔ é wá tínmɛ nǔ e ɖɔ è ɖe bó ɖɔ Epifaníi ɔ́, é tínmɛ bǐ xwíí sín aga káká wá do, lo ka dó wá tínmɛ fó lo é ɔ́, nǔ e nyí vogbingbɔn, bó nyí nǔ ɖaxó ɖokpó bó gbɔn vo ɖo é nyí xwe mɔ̌hunkɔtɔn nyí Epifaníi ɔ́ sín akpáxwé ɖo Xɔgbónu Eglíja Katolíka e nyí wadɔn tɔn ɔ́ mɛ é ɔ́, é wɛ nyí nyǐnywɛ́ ɖɔ jlé ɖé hwenu e yě bló amǐsa lo bló fó lo é ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ wá zé é nyí kantáta mǐtɔn e nyí manahɛn vlɛvlɛ é ɔ́, yě nɔ wá zé ɖó te lobo nɔ bló, lobɔ é nyí jiji Jezu Klísu ɔ́ tɔn é wɛ a, fí e tan tɔn kpinkpin ɔ́ bɛ́ sín káká wá yi jɛ jiji tɔn hwenu, è ka ji e ɔ́, fí e yě ji ɖe é, ɖěe xó tɔn lɛ́ɛ wá nyí gbɔn káká wá tɔ́n jɛ fí din é ɔ́, yě nɔ bló ɖiɖě e é jɛ gbɔn é. Mɛ̌ wɛ ka nyí é nɔ có lobɔ nǔ énɛ́ ɔ́ dó wá tíin lo tíin gbe? Mɛ̌ wɛ dɔn manahɛn vlɛvlɛ mɔ̌hunkɔtɔn wá ɖo sinsɛn xwégun Katolíka tɔn ɔ́ mɛ? Xɔgbónu wɛ dɔn wá bɔ é nyí Eglíja Katolíka Sacré-Cœur wadɔn tɔn ɔ́, é wɛ ka dɔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ wá. Mɛ̌ wɛ ka ɖo fínɛ́ bó nyí yɛhwenɔgán bó ɖo fínɛ́ bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ dó nyí blǒblótɔ́? Mi ná to kpowun ɖɔ jlé Père Francis Opiɛ, éyɛ́ wɛ nyí yɛhwenɔgán e ɖo amǐsa mɔ̌hunkɔtɔn nyí Eglíja Katolíka wadɔn tɔn ɔ́ nu ɖo hwenɛ́nu é, bɔ é wɛ ɖe nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn tɔn. Ní è ɖɔ Père Francis Opiɛ ɔ́, mi ná to kpowun ɖɔ jlé mɛ énɛ́ ɔ́, é nyí nukúnɖéjǐ ɖaxó ɖokpó, lobɔ lě xwe lě 1922 é wɛ yě yí afɔ e zé afɔ xwe mɔ̌hunkɔtɔn tɔn ɖó te, lobɔ dadá e nyí Zunɔmɛjɛ, éyɛ́ Zunɔmɛjɛ lobo nyí dadá ɖo azinkpo jí ɖo Xɔgbónu sín toxo ɔ́ mɛ dɔ̌n ɖo hwenɛ́ ɔ́ nu ɖo 1922 ɔ́ é ɔ́, é wɛ yí gbe tɔn kpódó Père Francis Opiɛ ɔ́ kpó, bó zé xá ɛ, bɔ yě dó nyí nǔ mɔ̌hunkɔtɔn blótɔ́. Hwenɛ́nu wɛ Eglíja Katolíka ɖě kpo lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ɖésú yě wá yí lo jɛ xwixwedó jí, bó jɛ blǒbló jí, lobo nɔ ɖɔ jlé é jɛ Epifaníi sín azǎn gbe lobɔ yě bló amǐsa lo flín jiji Jezu Klísu ɔ́ tɔn fó gúdo ɔ́, yě nɔ wá tɛ́ agun, lobɔ manahɛn wɛ a, kantáta mǐtɔn énɛ́, asá dɛ́nnyidɛ́nnyi we e nyí chorégraphie kpódó ballet kpó énɛ́ lɛ́ɛ yě nɔ bló. Ajogan mǐtɔn énɛ́ ɔ́, yě ko nɔ lɛ́ vɔ́ bló bó nɔ sɛ ajogan ɖokpó ɖokpó, lo nɔ ɖe dadá lɛ́ɛ sín afɔ ɖokpó ɖokpó ɖiɖě e jɛ gbɔn é ɖo Xɔgbónu sín toxo ɔ́ mɛ dɔ̌n. Hǔn é lɛ́ wá flín nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ mǐ se é ɔ́, mǐ ɖɔ mǐ ná zé ɖó tómɛ nú mi, bɔ mi lɔ mi ná nyí sisetɔ́ lobɔ énɛ́ ɔ́ lɔ ɔ́ é dín wá yi ɖo kléwún mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi gbɔ bó nɔ ɖɔ jlé da zɔlɔlɔ má kplá mi sɔ́ yi ajɔ̌gbasá bléwún lo ná lɛ́ kɔ wá hwɛ̌ cóbónú mǐ ná ɖidó togúdo bó ná yi kpɔ́n ée ɖo jijɛ wɛ ɖo dɔ̌n é. Speedline TV désormais très proche de vous. Pour vos réalisations et diffusions de spots publicitaires, publireportages, couverture médiatique, émissions, communiqués, avec Speedline TV, c'est presque gratuit. Vous avez des meilleurs prix. Pour tous vos produits et services, nous vous offrons des espaces publicitaires à travers nos émissions, nos feuilletons et séries. Profitez de notre période promotionnelle pour atteindre vos clients partout sur le territoire national, partout en Afrique et dans le monde entier. Avec Speedline TV, votre visibilité est assurée. Speedline TV est située à Akpakpa, au téléphone 99 00 84 49. Speedline TV, votre télé. Ajɔ̌gbasá wɛ mǐ lɛ́ kɔ sín lobo ná kplá mi sɔ́ yi dó Libi sín to ɔ́ mɛ wɛ mǐ ná bɛ́ égbé tɔn sín. Libi to ɔ́ mɛ dɔ̌n ɔ́, mi ma se ɖo fí ɖɔ mǐ ɖɔ nú mi ɖo fí ɖɔ jlé mɛɖé tɔ gba yě mɛ e nyí toví tosi lo ɖo Libi sín toxo ɔ́ mɛ dɔ̌n tlala, Dɛrna sín toxo ɔ́ mɛ. Dɛrna sín toxo ɔ́ mɛ ɖo Libi dɔ̌n tɔ wɛ gba yě wá yi bɔ gbɛtɔ́ nɛbí ɖé wɛ nyí matíntɔ́ bɔ mǐ tín nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ nú mi ɖo fí. Hwenu e nǔ mɔ̌hunkɔtɔn jɛ wá yi fó gúdo bɔ tɔ gba toví lɛ́ɛ, tɔ e nyí tɔ ɔ́ gba toví lɛ́ɛ ɖésú tawun, lobɔ fí e xɔ ná hɔ ɖe xɔ hɔ̌. Fí e mɔ̌to lɛ́ɛ ná kú tɔ ɖe kú zo ɖe é ɔ́, mɔ̌to kú tɔ lo kú zo, mɔ̌to e ná flí é ná cí ɖě é bǐ xwí tɔ flí bǐ lobɔ nǔ énɛ́ nyí nǔ blabla ɖaxó ɖokpó lobo jɛ ɖo Libii sín toxo ɔ́ mɛ ɖo gletoxo e è ylɔ́ ɖɔ Dɛrna tɔn ɔ́ mɛ. Nǔ énɛ́ jɛ wá yi fó gúdo ɔ́, é jɛ ɖɔ jlé mɛ ɖě dobanúnǔtɔ́ lɛ́ɛ yědɛɛ lɛ́ɛ ɖó ná wá lobo ná ba do ná bó ná kpɔ́n ɖɔ étɛ́ wɛ zɔ́n káká lobɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn dó jɛ a jí é ɔ́, dobanú ɔ́ sín gan wɛ xo din, lobɔ yědɛɛ lɛ́ɛ wá ba do nú káká yě wá mɔ ɖɔ jlé mɛ ɖě ta syɛ́nsyɛ́n kpódó tó tlítlí yě mɛ e nyí nukúnɖéjǐ dɔ̌ntɔ́ lɛ́ɛ tɔn ɖé sín ta syɛ́nsyɛ́n kpó tó tlítlí kpó wɛ zɔ́n lobɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn dó wá nyí jijɛtɔ́. Mɛ nyí mɔ̌ bónú ɖɔ jlé yě ná flín nǔ xóxó ɔ́, yě mɛ dobanútɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ko mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sɛ́ dó ɖo nukɔn mɛ, ɖɔ nǔ énɛ́ ná wá jɛ ɖo nukɔn mɛ ɖ'é jí sín lě xwlé afɔ 30gɔ́ ɔ́ ɖokpó wɛ yě ko mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e bló 2003 ɖokpó é wɛ yě ko mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sɛ́ dó ɖɔ é ná wá jɛ ɖo é nyí Libii sín toxo ɔ́ mɛ ɖo Dɛrna dɔ̌n. Hǔn é ma ka ná jɛ ǎ, afɔ lǐkpó lǐkpó wɛ ɖǒ ná ɖe. Hǔn è bo cɔ́ mɛɖée bó yá wǔ jɛ afɔ ɖé jí ɖó mɛ hwenu, bó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ma fyán mɛ ó. Yě ka ɖɔ nǔ énɛ́ ɖo hwenɛ́ ɔ́ nu é ɔ́, è dó tókúse mɛ, hǔn è lěbe ná è ka yi dó ylɔ́ ɖɔ nǔ ǎ. Ée wá jɛ din é ɔ́, è ma mɔ nǔ e wá nyí lobo jɛ ɖo yɛkan mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ǎ é. Nǔ énɛ́ e jɛ é ɔ́, è wǎ gbéjé kpɔ́n káká è mɔ ɖɔ gbɛtɔ́ e yi kú ɖ'é mɛ é ɔ́, é sukpɔ́ lobo gege ɖésú tawun. Gbɛtɔ́ 4540 é wɛ nyí matíntɔ́ gbɔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín daxwi mɛ, lobɔ mɛ e ka gblé wǔ kantanvanya tɔn lɛ́ɛ é ɔ́, é sukpɔ́ ɖésú lo gege bónú ɖɔ jlé mɛ ɖé yě ná nyi nukún kpɔ́n mɛ e gblé wǔ lɛ́ɛ é ɔ́, yě mɔ ɖɔ yě mɛ e gblé wǔ lɛ́ɛ é ɔ́, yě sukpɔ́ bó lɛ́ zɛ é nyí 4540 ɔ́ wú. Dobanútɔ́ e ka ba do nú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ yě yi 23 mɔ̌, lobo ba do nú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn cóbó wá mɔ ɖɔ jlé mɛ ɖé vɔ̌ dó nú nǔ gěgé é ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ bɔ nǔ énɛ́ dó nyí jijɛtɔ́. Yɛkan mɔ̌hunkɔtɔn mɛ e dó wá ɖo mɔ̌ cí wɛ din é, yě mɛ e nyí gǎn nukúnɖéjí ɖo dɔ̌n tlala hwɛzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ yě tunwun tɔn ɖɔ è nǎ lɛ́ vɔ́ do ba nǔ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé lobɔ wlɛnwín ɖé è nǎ ba bɔ nǔ énɛ́ e jɛ ɖo Libii sín toxo ɔ́ mɛ é ma sɔ́ ná jɛ, bɔ tɔgba mɛ yǎyá wɛ è ɖɔ bɔ é wá hu gbɛtɔ́ vǎsívásí énɛ́ lɛ́ɛ lo nya gbɛtɔ́ nɛbí ɖé sín xwé gbe bó ka lɛ́ hɛn xɔ gěgé lo hɛn gblé é ɔ́, é ma sɔ́ ná lɛ́ jɛ ɖě ǎ é ɔ́, yě ko ɖo tito mɛ tɔn zé ɖó te wɛ bɔ yě to ɔ́, é ná mɔ tɛn lo mɔ fífá bɔ yě mɛ e hɔn jó xwé dó lɛ́ɛ ná lɛ́ kɔ wá xwé yětɔn lɛ́ɛ gbe bɔ énɛ́ ɔ́, é dín bó wá yi. Gaza sín toxo ɔ́ mɛ dɔ̌n, mi ná tunwun kpowun ɖɔ è ɖɔ Gaza ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jlé fí e ahwan ɖo nǔ ɖɔ wɛ ɖe ɖésú tawun bɔ è ɖo mɛ hu wɛ ɖe é ɔ́, é wɛ nyí Gaza e ɖɔ mǐ ɖe. Mi ma tunwun ɖɔ jlé Izlayɛ́li kpódó Hamásu kpó ɔ́, adɔn e ɖo yědɛɛ lɛ́ɛ tɛ́ntin lobɔ yě nɔ mɔ̌ lo ɖo é nyí toví tosi lɛ́ɛ hu wɛ bó nǔ dó sin wɛ é ɔ́, nǔ énɛ́ nyí nǔ blabla ɖaxó ɖokpó. Yɛkan énɛ́ ɔ́ mɛ wɛ zɔ́n lobɔ togán e nyí Abdel El-Sisi ɔ́, éyɛ́ tunwun tɔn ɖɔ jlé mɛ ɖé, émí ná tɛ́nkpɔ́n lobo ná yi ba jǒnɔ togán gbɛ̌ émítɔn e nyí Palɛstínyɛ́n tɔn ɔ́, émí ná yi ba jǒnɔ ɛ, lobɔ nǔ énɛ́ e ɖo jijɛ wɛ káká lobɔ yě hu gbɛtɔ́, yě ɖo gbɛtɔ́ hu wɛ kanlin ɖɔhun, bɔ nǔ ɔ́ ná lɛ́ fó ɔ́, é gló fífó. Ahwan funfun ɔ́ ná vɔ, é gbɛ́ vivɔ ɔ́, émí ná yi mɔ ɛ lobɔ wlɛnwín e è nǎ ba, ali e è nǎ gbɔn, lobo ná sú kún ahwan funfun ɔ́ tɔn dó, yě mɛ e ka nǔ ɔ́ dó sin wɛ lɛ́ɛ è nǎ sú kún yětɔn dó lo fó nǔ xá yě lo gbɛ́ gbe nú yě ɔ́, togán ɔ́ tunwun tɔn ɖɔ jlé mɛ ɖé émídɛɛ lɛ́ɛ, émí ná wá mɔ wegɔ́ émítɔn. Togán ɖě tɛ́ ka wɛ bónú è ɖo nyǐkɔ tɔn ylɔ́ mi ná tunwun kpowun ɖɔ jlé togán Ejíptu sín togán ɔ́, éyɛ́ wɛ tunwun tɔn ɖɔ émí ná yi mɔ Palɛstínyɛ́n lɛ́ɛ sín togán ɔ́, wegɔ́ émítɔn lobo ná to xó xá ɛ bɔ è nǎ ɖɔ xó ɖo nyanɛ́ nyanɛ́ gbé mɛ. Nǔ énɛ́ ɖo jijɛ wɛ ɖo fínɛ́, mi ná tunwun ɖɔ jlé sín hwenu e ahwan funfun mɔ̌hunkɔtɔn bɛ́ káká tɔ́n jɛ fí din é ɔ́, Palɛstínyɛ́n lɛ́ɛ ɔ́, yě ko hu nɛbí ɖé ɖo to énɛ́ ɔ́ mɛ. Nú è nǎ kpɔ́n gbɛtɔ́ nɛbí e nyí Palɛstínyɛ́n bɔ è ko hu din ɔ́, é ko yi 22 800 Palɛstínyɛ́n é wɛ yě ko hu ɖo ahwan mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ mɛ din, lobɔ gbɛtɔ́ e ka gblé wǔ é ɔ́, é yi gbɛtɔ́ 58 000 jɛ jí, é wɛ gblé wǔ kantanvanya tɔn ɖo ahwan fúnfún mɔ̌hunkɔtɔn sín daxwi mɛ, bɔ yě ná zé nukún ɖó te lobɔ gbɛtɔ́ ná lɛ́ kpo ɖo kúkú wɛ ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín yɛkan mɛ wɛ a? Ahwan fúnfún énɛ́ e ɖǒ ná sú kú tɔn dó ɖésú wɛ zɔ́n lobɔ togán Ejíptu to ɔ́ tɔn é tunwun tɔn ɖɔ jlé mɛ ɖé émí ná yi mɔ togán Palɛstínyɛ́n lɛ́ɛ tɔn lobɔ yě ná ɖɔ xó ɖo nyanɛ́ nyanɛ́ gbe mɛ bɔ xwlíxwlí ná mɔ tɛn lo ná xwɛ bɔ xwlíxwlí ná xwɛ. Nya énɛ́ mɔ mi ɖe ɔ́ xó wɛ yě kanbyɔ́ ɛ, bɔ éyɛ́ wá atíntí mɛ ɖɔ jlé ɖé dotóxwé wɛ émí wá din, ɖó mɛ émítɔn ɖé lɛ́ɛ yě gblé wǔ ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ. Émí ka dó wá dotóxwé din ɔ́, gbɛtɔ́ sukpɔ́ gbágbágbá lobɔ yě kún tɛ ɔ́ mɔ dotózɔ́watɔ́ lɛ́ɛ nɛbí ɖé bɔ é ko ɖo bele nú yě wɛ ó, dotózɔ́watɔ́ hwedó. Nǔ e blá wǔ nú émí tawun é wɛ nyí ɖɔ jlé vǐ kpɛví ɖokpó ɖo fínɛ́ lobɔ éyɛ́ ɔ́, yě hu i bɔ é nyí matíntɔ́, bɔ yě kún tɛ lɛ́ mɔ cyɔ lɔ ó. Yě biba sín hweɖénu káká tó jɛ fí din ɔ́, yě kún ko mɔ cyɔ tɔn ó ɖ'é jí. Yě to ná mɔ din ɔ́, yě kún ka tɛ lɛ́ tunwun ó. Nǔ ɖo mɔ̌ cí wɛ ɔ́, é vɛ́ wǔ ɖésú. Mɛɖé lɛ́ɛ ɖe bó gblé wǔ kantanvanya tɔn bó ɖo ayǐ mlɔ́mlɔ́ ɖo kɔ́ mɛ, bɔ dotóo e ná kpé nukún yě wú é ɔ́, dotóo ɔ́ kún kpé yě ɖo dotóxwé mɔ̌hunkɔtɔn bó ná kpé nukún yě wú ó. Hǔn alɔgɔ́ byɔ́ è ɖe bónú è nǐ gɔ́ dotóo lɛ́ɛ nú yě bónú yě ná mɔ tɛn lo ná kpé yě wú nú mɛ yětɔn ɖé ní ma sɔ́ nyí matíntɔ́ ó, bɔ mǐ se bó ɖɔ mi lɔ mi ná nyí sisetɔ́, bɔ énɛ́ ɔ́ lɔ ɔ́, wǐwá yi wɛ é ɖe mɔ̌ nɛ́. Vivɔnu wá wɛ égbé tɔn ɖe lobɔ mi ná tunwun kpowun ɖɔ jlé dandan mɛ tɔn gbé tɔn wɛ mi ná zé lobo ná dó nú Benɛ́ví ɖokpó ɖokpó mitɔn e yí wǎn nú gbǎví nǔkpɛ́ngɔ́nu Speed Line TV tɔn e. Mi se ɖo nu mǐtɔn mɛ ɖo égbé élɔ́ ɖɔ vodúnxwe nyí 10 janvier bɔ è nɔ ɖu ɔ́, è ɖyɔ́ wǎn ná bɔ é húzú Vodún Days. Vodún Days ɔ́, Glexwé toxo ɔ́ mɛ wɛ è ka ján ɖu xwe élɔ́ tɔn ɖe. Wǎn ɖyɔ́ɖyɔ́ tɔn, Kofí Olomide, é wɛ nyí hansinɔ nukúnɖéjǐ ɖokpó e yě sɔ́ lobɔ é ná wá tɛn ɔ́ mɛ é. Kofí ɔ́ ka ko wá Benɛ́ to mɛ, mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ yi yí xó ɖo nu tɔn mɛ bó ka xo kan tɔn nú mi, bɔ mi mɔ bó ka se. Epifaníi ɔ́, yě ɖu ɖo Xɔgbónu ɖo é nyí Eglíja Katolíka Wadɔn, Eglíja Katolíka Sacré-Cœur Wadɔn tɔn ɔ́, ɖěe yě ɖu xwe mɔ̌hunkɔtɔn gbɔn, mǐ ka lɛ́ xo kan tɔn nú midɛɛ lɛ́ɛ. Libii to ɔ́ mɛ ɔ́, nǔ e ɖo jijɛ wɛ ɖo dɔ̌n, mi ka lɛ́ se, mǐ ka lɛ́ gɔn Gaza gbeɖé kpɔ́n ǎ. Mǐ ná zé gbe tɔn ɖo fínɛ́ ná dó gbe nú yě mɛ e gɔ́ alɔ nú mì bɔ mi mɔ yɛ ce kpɔ́n bó se gbe ce ɖo fí é, mɛɖaxó Josué Kankwe, éyɛ́ kpódó Jǎan Logbo kpó, dó gbe nú yědɛɛ lɛ́ɛ, yě wɛ nɔ xɔ ɔ́ gúdo dɔ̌n bɔ mi dó mɔ yɛ ce kpɔ́n bó se gbe ce ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe. Mi ná tunwun kpowun ɖɔ jlé mɛ ɖé Dá Zɔlɔlɔ, có mi ná lɛ́ wá se gbe ce ɖo fí din ɔ́, é yi sɔ có mi ná lɛ́ wá lɛ́ kɔ wá ɖo xóta yɔ̌yɔ́ ɖěvo lɛ́ɛ jí. Mi dɔ́ amlɔ nú adaja mitɔn ní yi zan. É yi sɔ, mi bo kú dó xwe.